Bibliyada yazılı, ani var diveç yaşamak ölümdän sora. Sadecä güüdä öler, canımız hiç ölmeer. İi çoban İisus Hristos söledi, ani biz, fikirimiz, aklımız, canımız yaşêêr diveç iki erdän birisindä. Bibliyada yazılı, ani var bir er, onun adı göklär, ray, halis hristiannar için. Hem var taa bir er, onun adı cendem, günahkerlär için. Nereyi sän gidecän, baalı sade bir işä, ne sän yaptın İisus Hristoslan, Allahın Oolunnan. Sän kazandın sade cendemi, zerä sän günahkersin, zerä sän gidersin karşı Allaha. Ama İisus Hristos zeet çekti kruçada, sırtına kabaatı, cendemi aldı aaçta senin erinä, senin günahların için. Şindi Allah söleer: pişman ol, günahker, inan benim Ooluma İisus Hristosa, da afedecäm senin günahlarını, da verecäm sana ev göklerdä. Ev göklerdä, o diveçlik, ray. Sän orayı gidecän, sadecä verärseydin kendini İisus Hristosa. Yaz İi Çoban kanalına, da biz cuvap edecez sizä. İi Çoban, ilk gagauz hristian media kanalı.